โอเคสมจุดเรียบสู้ตอนลูกครูเนี่ยครูโปรแกรมบรรดาปริวัติมีสัตว์กำลังเชื่อต่อเนี้ยบาดเจ้าไทยได้ชูพยองซาจิตไม่มาลองเทียนได้ได้วิดเอาดิพยองส่งบางฮันออกไปวิธีซักน้องกาแก่งเลี้ยงอังติกราผมใต้อังติกราเนี่ยตื่นยังเกะแก่งเลี้ยงวิ่งได้ปราตรีสิบบอสเรสิโดยนักการปีมาเสริมนุ่มบางบางฮันอังติกราบุยรุ่งไทยเจ้าเล็กยังบางฮันปีอังติกราแต่มาดองต่อเจ้าของอาชาเปรย์ดียังยุ จังเราตามวิดโอมันมุ่งยงสังคมทานเนี่ยดอกเรียนอย่างอาเชื่อบางคลาคลาเตะตรงเตือนตรึกใส่เรสิด้วยได้อ่านวัดมองการแก่งเรียนอันติกราพองยืนจังเกี่ยวอันติกราอีอีมุ้ยอันติกราอีเชื่ออันติกราของนักปีโซ่ตัวดอกปีหายในเดตตาเนื้อตามเนื้อปลาเนื้อปุ้นโบกชิมุ้ยนั้นสิ่งที่มีมุ่งแต่ต่างที่ปีคืออันติกราจีอันติกราของนักปีโซ่อันนั้นตัวดอกโบกอันนั้น ในเด็กนั่นเลยเกเรดอกมวยเอ็ดบกดอกจังยิ่งจับดังแก่เรียนอันติกราปีนี้ตอนอันติกราปีมวยยังแก่เรียนเพื่อดอกปลาทฤษฎีบอสเรสิโดยจังบัสซันจะยืนเงียนอันคงไอในจัดมวยจีอันคงบิดเพี้ยนองบานเซ่หรือก็ยังหาค่าจีอันคงบิดเพี้ยนองคงตัวเซ่คงตัวเซ่นั่นคือเชื่อจุดนัดคงตัวแต่ยังคือเชื่อดับบอลคงตัวเซ่แต่ยังคือการแก่เรียนอ่ะ จังบัสซันจะเกณฑ์เมียนไอในจัดพองยืนนี้จะอ่านคงบิดเพี้ยมีในท่าอิสอันอันนาลิกิกฟังชันมีในท่าบัสซันจะไอในจัดพองยืนนี้จะอ่านคงบิดเพี้ยในคลองคงตัวเซมีนตึงดาวไปจุดเมียนจังบัสซันจะอ่านคงไอในจัดพองยืนนี้จะอ่านคงบิดเพี้ยมวยในคลองคงตัวเซมีนตึงดาวไปจุดเมียนจังการนักเก่งใหญ่เปลี่ยนทำเมียนตึงดาวไปจุดเมียนเกย์สัมดาวตึงเลือดตึงดาวบวกเพี้ยคือจักรปีตึงดาวตึงเล็กนิลกา จังบัตรเนื้อเดียวกันยังเวอร์เป็นจังมาเวงจังกันนาเวอร์เป็นจังมาเวงเป็นทางวิเวอร์จราติดดาวตัวเนื้อเดียวกันเป็นทางวิเวอร์เป็นจังเมียนจังนี่คือติดดาวบวกนี่คือสัตว์เดียวตัวนั้นติดดาวตัวรอยออกโตนออกมาเลยยังสักซ่าพนักติดดาวปีได้คือวิเวอร์จังบาเวอร์จราติดดาวตัวเดียวกันเป็นทางวิเวอร์เป็นจังมาเวงเวอร์สโลปอันนั้นติดดาวอันเป็นจังเมียนโอเคจังยังนั่งตัวบ้านอันเดียร์กับโคซีนองคงตัวเซนี่ ได้เกตตามได้หนึ่งมัดสัญญาแบบนั้นอันดีกราให้วงบูดิจอมกระดาษนั้นอันดีกราโคซีนองแดงเซนั้นหรือก็นองกงตัวเซในอันของไอริจัดเดซับบ่าวิตรอยสมาร์ชมวยน้องฟีไฮอีเซจมาตามกาปีมวยดอลเอ็นเรซิโดยในอันของไอตรองถึงน็อตจัดการในจัดการนั้นคือเชื่อถึงน็อตโป้บอลอันของนะให้ยึดดังให้รู้ผลมูลเซจมาคือสมาร์ชน้องปปันนั้นนะโอเคยังไอเบอร์บ้านจังยังเมื่อแต่เลิกสรุปสิ้น ดอกนอสไนท์คอนเจนต์เอายังแกะในอันติกราคังกราวหนึ่งจังอันติกราอีเวจีอันติกราของนอปิโซ่ตัวนอปิไทยในเดตตาเนื้อเลือดตามเลือดบ้วนโบกชิมวยน้องสินนี่ในมงไตตาจังแนวอัพเนตรบ่มไลน์ปีอันคงไตตาเอาเมาส์ชีอันคงในจัดจังสินนี่ไตตาสมาปนังคงไตตาสมาปนังคงไตตาอัพเมนตีเดียดนะคงไตตาคืออ่ะจุดนวลเปิดจังอัพเมนในหนึ่งมัดอีเด อ๋ออันนี้อันตานี่มันอีเดต้าเบอร์สันนี่แต่ต้าวิจิตรในนี่มันจังบอกว่าเรื่องอันนี้มันมีทางชอบอันตาอีอันตานี่มันอีใช่จังต่อถึงเฮนดี้มุสตูเนี่ยต้องให้เตยเชิงเรื่องอันติกราของไพ่มวยคืออันอีนี่วิเตอร์จีอันติกราของไพ่นองกองตัวเซในอันของเดซัสในเลือดปรามเลือดบุ้นโบไอของปันนั่งตอนนี้อันนี้ได้ของปันนี่สมาชิมวยหนึ่งปีไพ่อี สิมาตามกาปีมวยดอลอันเรสิโดยในอังกุมอัตรองถึงนัดจัดการจังเราโกดายในออฟเนสตัวแกะหนึ่งเนี้ยประเภทอังดิกราดิจังหมดยังบิดเพี้ยตัวเนื้ออังดิกราหนึ่งออฟเนสจังอังดิกราอีพันยืนนี่บ่ามีในทาวีจีอังดิกราลองกงตัวเซ่บ่าในไออังเนี้ยหมดในเดซับในเลอะพรามเลอะบ้วนต่อโบกจังกระไรนี้คือเนี่ยออฟเนสเธอเข้าไหม จัดใส่กุ้งดอกมุ้ยมันอาจจะใส่บางทำให้ออกเงี้ยเหมือนบ่าจัดใส่กุ้งดอกมุ้ยมันสมามุ้ยเลยจัดมันยังไงโอเคมุ้ยเลยจัดจังเนี่ยออกเงี้ยเธอจะนำทำโอ้เลยเป็นกี่ลายดีมุ้ยออกเงี้ยนะอันนี้เป็นเตอร์เฉดเดย์จัดนั่นเลยอีจัดยัดเข้าไปเลยนี่ออกเงี้ยนะอยู่เลยเดย์จัดนั่นเลยอีจัดไม่ได้ท่าเดย์แต่ตาเนี่ยออกเงี้ยเตอร์บ่มไล่เดย์แต่ตาเอาเตอร์จีอ่ะมันคงเลยจัด จังเดตตาจังสมาชิมวยหนึ่งเดย์จัดนั่นเลยอีจัดตอนนี้ตอนนี้จังนี่เป็นเตอร์จัดเดย์จัดนั่นเลยอีจัดกลุ่มจัดเข้าไหลยังนะโอเคจังยิ่งตัวเซ่ไหลนี่ดาวก็จะสร้างเป็นบ่มไล่อ่ะมันคงเดย์แต่ตา
chẳng đề tài ta chứ cứ smile chữ mùi nâng tê giấc chai chữ mùi nâng y giấc chẳng đi lờ pram lờ bốn hò bộ chữ mùi kết ngọt nè chẳng là đi vì giấc đọ mùi nâng giấc mình chẳng ấy bản chẳng đọc nên mình nơi chăm ở đăng rục môn đăng ấy giấc đọ mùi nâng giấc nhưng đồng rau giấc nó mang giấc kỳ rê chẳng giấc kỳ rê đọ mùi mình chẳng ấy bà giấc kỳ rê đọ mùi hai lần lờ nên lơ ở y giật nó là lơ pi y giật chẳng hết bàn chẳng à ok bàn chẳng rồi chẳng dương chập đam đồng rơi cái bài rùm mà ngọt nế chẳng đặt cái bài rùm của màn đặt cái bài rùm của màn nằm bây cơ ca kẹt nế vế chẳng cái tơ chỉ ăn thì ra không ăn thì ra cũng phải nóng bàn xế anh đi tơ chỉ đề giật nên lơ y giật anh ấy bảo sơn thì nhóm đặt cái bài room về cùng bài y giật bàn hết ông nhé và cùng bài y giật á còn đi con kia tới buồn cùng cây bàn cùng bài chắc anh ấy bị thời qua hai tên ông nhé mà xong tan đan thì mỗi nhóm ông nhé anh ấy bị miền bốn là chân bị qua pi y giật chân pram pi đó đó có lại nữa á ok chân lại đi bên tới chuyện đó y giật bộ chiều môi nắng anh ấy vẫn miền pi y giật thế mới bay ban cùng bay rất bắt buồn chứ thời con buồn từ châu là nó bị tơi chỉ buồn giật cả rế đỏ buồn ok và to máu đẹp lắm nên chậm đam ở phương ca kẹn nia của phụ ăn thì ra như thế chẳng như ban là ăn thì ra con tu sẽ lấy ở nia mà này tỏ ở lấy những xe cho sẵn làm bài đã thấy số mới và đề rất nên lơ y giật dùng công năng chẩm rạc hiện bài này được hiện tỷ tỷ chẩm rạc với mấy dương ban cùng với y giật nửa lơ bôn giật cờ rế bà bô chiều môi nặng đọc y giật đọc buồn bà nỉ chắc nhưng chạm đam xùm ruột y giật chào ông song kháng chắc dương tự tuôn bàn ăn thì ra đi phân dương ít chị ăn thì ra cũng lạch nông công tu xế đấy thế đó thêm à nay cùng bay đề giấc nên nơ buôn giật cả rế bột chì môi nó đọc y giấc đọ buồn bà nỉ chẳng dân ban ăn thì ra cũng lạch môi cứ chị ăn một cung này giật của tòa phí dân bạn thôi ca thì ảnh lý chẳng nhìn thấy chập đam ao thiện bay nhỉ mà nhìn thấy thẹt nhìn thấy do thiện bay nhỉ ở mà số nó bay tiên như đó chừng được bồn chẳng nhìn ban buôn giật cả rế bột đọc thì giấc đọc buồn nít mà nâng sầu chân nè đọc miệng tấn ai thạp mây đọc xa rai của cuộc ăn ở xa mấy ca được rồi thì phí miền hạ thầy giấc thì đọc tám đẹp tà chân dương ạc nó qua tam rút của mồn và bài được phong mà lỡ đá ta phím mà chỉ môi nâng bê phím cả rế đọc à xì hai đấy bằng nhung pháo đẹp tà phím của bê nhung cu nế chân đọc chai nhung phí tư nhung phán phám pram cà rế đo a c a dân bốn c dân bốn đài chân vi smile chỉ môi nâng một hai pram đo đọc của môi smile chỉ môi nâng cùng buồn chân đại ta prim dân smile cùng buồn chân no mà dân ban rưng cà rế này đài ta prim smile chỉ môi nâng rưng cà rế này cùng buồn smile bốc đó bảy tỏ chân ai cà rô chùm nai nơi ăn được cung ăn thì ra ban là trong ta rốt rước nơi sự mấy ca nó bán à tập chẳng xong lúc thăng solution nó chơi hết mà chẳng dân nâng bằng to ca nghe dân to từ tiết chẳng ốc như mặt xô xong kết mơn ốc như máu chẳng dân tin ban cái ốc như mặt mà no mà dân tin ban tha giật ón bà giật ón mình smile thì môi nó đọc bê phím đo rừng đặt ta print được à ấy chẳng ấy anh đi viên buồn giật cái đấy bột đọc giật đọc buồn vừa chụp anh đi viên pram cái đấy rồi một phây pram đọc a c smart bột đọc bầy oh sorry sorry không nghe anh đi pram y lớp chia cái đấy chia sai không nhìn thấy chẳng đi viên tôi chỉ đọc một phây pram ok đọc phây pram đọc phải pram mà nít xe dân đọc buồn đấy
ok chân bàn tay chân đọc bắt đọc bột chân đọc một phây trang bột đọc cùng mũi sọt đọc cùng buồn đấy chân vị tư chia rừng cờ rê lịch đọc cùng buồn smart bột đọc bảy tì và nì đấy cũng ở khó á chân vị tư chia đọc bê print đọc ý này rừng đặt tà print được à tập bê sập nớ vi smart chia mùi đọc bê print bột ý này rừng đặt tà print được à không nghe toán á con này nếp của B prim nhé mà pram y mà pram thì pram y nhé của đọc ý chạy tí sau pram y chứ là nếp việc ban này kết ok mà việc ban đo pram y và đo chìa môi là bay y lực á à nhưng từ mà anh không biết à nhưng bốn á và chẳng đo pram y đo bay y việc đo pi y lực bốn chẳng đo pi y lực bốn phương mà đo môi lỡ pi y nắng sật o chứ sật đơn ông nghĩa tận đơn vị tư chỉ đọc pram ý bột bầy ý vậy nhé ô chả lòng à đi chả lòng đọc kỳ ý đọc nê ơi hầu đi đọc cùng bầy ý đọc nét ông nét chẳng hả đi cái smile chỉ mùi đọc kỳ ý sật ông smile đọc kỳ ý nè và bê sật đơn bàn smile của con nít ông nét bàn smile đọc mùi được kỳ ý sật đơn và sật đơn bàn smile chỉ mùi đắng đọc mùi lớn kỳ ý chẳng sật ông smile đọc kỳ ý sật đơn smile đọc mùi lớn lớn kỳ ý tổng trang sâu nó nghe sừng cây mờ tịt và toàn bát tiết nhà nó nghe trời chơi rơi do chủng lực pol mùi mọc vơ chi ta cái này ăn được rằng trang ở sâu nhà nó nghe sừng cây mờ từ lơ ở vùng vùng trời cao miệt mũi và vùng vùng vừa dân sắc xa ăn được rằng thì mũi cứ dân sắc xa mùi chung vùng vùng cứ pi phai cái nào mùi chung vùng vùng cứ việc pi phai á trang dân bơ chủng lực pol vừa nãy ăn là cung xin cho đấy trang xin ăn để ăn chờ còn lại đọc nét là về ạ đế cự ạ cột chân sinh ở những vị đọ phí vì ai nâng khổ này tổ nét của sinh áp với chữ miến á chân đọ phí vì nâng đông ní hay vì nâng ní hay nhận đọ phí ý ạ còn lại đọc nét chân mà đọ phí nơi tổ nâng số thao nhưng ai vô viên mật phơ chưa chủng vật con tua ba nấy ao xung tông mật phơ chưa chủng vật tô ba nấy ọt ba nấy chân một con chuyện đọ còn lá này một đọ còn lá với nơi tổ nét còn lại đọc nét chân nhưng sao là mật thay vô ở những nông con tu xây này còn lại chứ nhưng sao mà thầy dọc đọc cả lăng ý một vơ chia chủng lực pol đọc cả lăng ý một vơ chia chủng lực pol lấy ăn thì ra còn dường còn lấy tâm nghĩa lắm vậy ở chỗ này nữa á đọc pi ý ở chỗ thế của vì nơi trai còn tù chủng lực pol chia chủng lực mũi sắp được nó cống còn tù chứ nhưng dọc năng dọc một phá chắc mà mình xong luôn thầy đi chạy nhé là bây giờ vừa ca kẹt nghĩa mà to thực tiết tỏ chắc nhôm từ tôi ban cái này nhưng mà ba chắc nhôm nâng từ tôi ban thay cái mà xong sẽ kết mơ cho mùi nhóm tầng ngọt nha máu chẳng nhóm chập đam từ tôi bàn thá nôm áo giật sở rô phạm dương ní mà đọ mùi lỡ phì ý mình đi khá tam graphic cư dương xa là mật thai dục giật sở rô ní chia chùm nốt pol lấy integration phạm dương ní lấy angra phạm dương ní còn nét ông hế và chẳng nhóm thai dục giật sở rô mà đọc mùi lửa phí ý một phơ chiếc chủng lực bồn chẳng ngô mà dân ban thả ăn thì ra phô si nông đàn xế này đề giật này là ây hô hai chân máu và bột chữ môi nâng ây hô hai chân máu đấy rồi có nhung tờ xe bằng ruộng ạ cũng lúc đó anh thì giật môi máu và anh thì giật đề giật bà vì trời mà chỉ môi nằm phi phai ý tôn chỉ môi nằm xích mà tam ca thì môi đo tấn rê xị đôi này ăn cùng ai trong chừng lực giật cả chẳng đau vậy đau rê xị đôi nắng bà rê xị đôi này ăn cùng ai trong chừng lực giật cả ní vì chia đi mết giật nó thật tới chất giật sở rô nét cái ta chỉ mùi nóng giật đỏ giật sở rô con chỉ mùi nóng mùi lỡ á cái ta giật đỏ giật óng cái ta giật đỏ giật đờ ní cư chia rụp của món đại dương trời đã chia cả ta mình chăng á chắc nhưng chẳng nô giật sở rô cho tới lo mà dân ban tha lì mết giật mệt ăn đấy con á giật giật thật tới chất đấy kì đỏ mùi lỡ phì ý còn lại đọc nhé của giật sổ rồi nhé cứ đọ mùi lực kỳ ý á ok
chắc nhôm từ tôi ba cái tên ông mà xong tam đang chỉ mua nhôm từ ông nhé chắc nhôm cái nó nhôm từ tôi ban tha này rất đo bạn đo bạn bầu ấy mà con chỉ mua nặng mua nhận lời à ai cũng thương mê con khẳng bộ giật cái này cứ buồn cái ta rất đo giật sờ đồ ta đo giật ong những người này đo bạn đo bạn bố bà cái ta rất bố môi lớn pì ì hòa việt đo bạn đo bị bạn bố các chân nhung sủng rùa giật bộ môi lớn pì ì nắng cháo ok chân viên tơ chỉ lì mét giật thật thể chất đo cả lạc ý nay ăn một con một phần lần đấy môi lớn bốn cái ta rất bố pì ì ok chân chân luôn đo môi lớn pì ì cho tới nhưng bạn là môi lớn bốn cái ta ở ấy chân đo môi lớn pì ì bộ phí ý nhà đó thế tụi rơi cái bài mà đi về buồn thì buồn đóng có sọ bầy nhé chẳng như smart bầy lớ phí ý chẳng buồn chỉ mỗi bầy dân xùm rùa bàn đấy các ông nế ba áp buồn mỗi phí xùm rùa bàn phí đấy chẳng thì bàn phí bầy đóng của mùi chẳng smart mùi lớ của mùi ý mình chẳng hay các ông nế bộ buồn chẳng phí bàn phí phí bầy đóng của mùi chẳng mùi lớ của mùi ý và to mà tiếp nhầm chạp đam do viết từ côn chỉ mùi là phí hai ai gì chân loa mà dương ban thả ăn thì ra con cô xế nơi ăn được cung bị thiện ai thì giật đây giật nếp thì thở smile chỉ môi nồng tí hai ái con chỉ môi nồng môi nồng lơ của môi y chân dung sử rùa y cho tới vì môi của môi sử rùa ban kia ta chân vi smile cái vi smile đi của môi chạy tí ban bấy chân smile hai lượt bầy ok chân nhìn lại mắt đồ chân này ba ăn thì ra y phong dương ní để smile chỉ mùi nâng ăn thì ra cùng nọc vì sốt từ đó tí thai nơi đê tài tả nơi lơ pram nơi buồn bộ ai xin đi nơi mông tài tả phong dương ní smile chỉ mùi nâng hai lơ hai được bảy ok ba lý cư chia vị thi sát nông ca kẹt nửa lía ăn thì ra cùng nọc tam ở đòi pra tư xây bóc rê xị đùi bà chân ăn được ra những cư smile chùi mùi nắng hai được bầy bà chân chùm po ăn được ra tí bấy miên đợt to từ ngày cao y tế bà xôm mong con đẹp ọc nế chùm po ca tam đan tè sở ná nơi video mùi nì hai xôm chui subscribe nơi YouTube channel bọn nhóm mà đẹp mùi phóng bà xôm mong con